Calendar, Christianme gu calendar ga ze, four Sundays before Christmas. Four Sundays before Christmas, ai de ze Advent season. De chinzu rang la, Advent dazai coming, nguang kela, keregui ting. De kerabe da, Advent season zai. Chiziemne 2005 gu first Advent Sunday zai last week. Henai, ai second Advent Sunday. Anui raki de, anui church de second Advent Sunday da nai. Ya, second Advent Sunday da. Nai dega, nguang a chu, herasam ki sa kera, pehî ki, achu nui kepoiziemne, nui ze tuâ de lei. Nai a sui e, Tingwang zi ga ze nui dua sap lei. De rang gai la. Anui rahangleimedung, na kechîngpuipeimedung, anui mina zai a ze hangge, hangge ze ngau nchâ, hangge, hangge ze ngau nrai la. That is nature. Love between man and woman. Na anui mina hangge, hangge ze ngau nchâ se dau, anui gu kela, mapei, de rap da ha. We want to give. Anui mina kehungme ze gift poi gai nui si te la. Na chinzu nai ai ai dega nguang lu se da anui puimedung achu hung e kela ki ai zu achu hai da nui ze tuâ de lei. Tingwang anui ze hung ge si ziemne, pe kela di tube. The greatest gift, pe na kepumlibe, anui rampaube Jisu Khrista ze. Anui ze ri lu kera ziemne, kechai ga ze anui ze tew'nring lu kera, tingtei keringpoi kera. Tingwang pe na ze lang kegai, the greatest gift of God to us. Jisu Khrista, hangdai ai dega, lungwang kese de, greatest gift of God to us, to humanity. Chiziemne Christmas ting ai dega nai anui gu sambam, samdi. Anui ngkangkua sambam de mi dai nzua. Sampei, anui nrui dai samdi. Samdi tube. Anui gu samdi, anui gu sampei. The greatest gift. Very, very relevant. Petau sing me lei, Christmas gu sam, anui gu sampei, samdi. The greatest gift. Kedanemene, Christmas ting ai dega, anui Tingwang ne anui ze, pe gu kela di tube. The greatest gift. Pe na ze poi ge de. Christmas ting ai dega ze anui lutau da, anui chide ningtau, chiziemne. This is the right topic. Very relevant topic for our Christmas season and for this Sunday. Misui sang de lei, aide petau sing de lei, de rang gai la, kekei tew gau, kelum gau. Anui peu Tingwang, nang anui ze hung, anui ze ngau nggia bam mui kela ziemne nchu tua lei. Anui bam kecham cham, anui ta kecham cham te lu ga ai ka la de, mi geda gede, kehung kenang, lungriu, na kechai ketew dau ma, anui suiyi e, tingba ze keyi ai poi chang lu, na anui Zeme, Naga Baptist Church ai de nguang e. Nchu kelum kera, nchu tua kera, pehî keyi ngau kelu ziemne, anui suiyi e nchu tua ham lei. I namedung duaga, heni kemchi ai dega sap ge, nsamrang kera ziemne sap lei. Nang achu nlam ze Tingwang ningching machi keku kengkeng pau pui lau. Name nsam siu kingneu kera ziemne le kelu leine. Nang penui nlung tew nra kai, penui kuen tew nra kai, poi nsam siu lu, nsam lu lu, tew nzai lu kera, samlam kedi nang penui zu pau pui lau. Rampaube Jisu zi ka ze kela lei. Amen. John chapter 3, verse 16. Aide le anui gu text tew de lei. The greatest gift. Aide anui kempau wang gu. Na, if we read this verse There are three parts. Three parts. Pedum, samdum kechum bam, anui verse 16, John 3, chapter 3, verse 16. Aida anui closely pie da zai samdum, pedum, this is the portion, three parts are there. Chine anui part by part pe nguang si tu go. First part, first part, the gift of God's love. The gift of God's love. The first part reads, "For God so loved the world." 16a. Tingwang, Tingwang. Kidoibe, hangdoibe, ze hung lei. For God so loved the world. How do we know that the Lord or God loved the world? Anui dai nzua Tingwang, anui ze hung, se dai nzua anui chi nau. Aide chi kera ziemne, we have to look back to the book of Genesis. Ken, railangbe laisiu ga, anui perasam chide pe mai. We will not know whether God loves us or not. Anui Genesis a ze ngau lu ge seu. Tingwang, anui mina ze ndam gai, mipui ge, mipeu ge, Adam na Eve ze ndam gai, na chinzua asam nzai lu lau, te rang gai, Tingwang sam nzai lu ta ze. Chiziemne Eden gore ga ze Adam penai Eve ze guatuai ge seu. Guatua de rap da ha. Eden gore ze guatuai da. But God continues to love the humanity. Guatuai le de Tingwang au, anui mina, Tingwang rehi, Tingwang gu image, anui da pung, anui pung ge seu ziemne, Tingwang continues to love us in spite of our shortcomings, in spite of our sins. Anui mau lai de, anui mei lai de, anui sia lai de, Tingwang anui ze hung lei. Chiziemne, Tingwang anui kemaume ze ri lu kera ziemne, pe na kepum libe, the only Son, hangdai de gai, lang ke gai. Anui chide, Tingwang anui ze kehung. Christmas ting dau, first Christmas, Jesus came as an infant. Ngena Tingwang, Jisu Khrista hangdai de ga lung kengwang. That shows that God loves us. Christmas aide anui neu e, every year, Christmas season, four Sundays before Christmas, Advent season, Christmas rasam rang, Christmas rasam sa, Christmas leu tew bam sude. We are remembering how much God loves us. Na Christmas, 25th December benai, Tingwang pe na ze lang ai, Jisu Khrista lungwang lei, de rasam sa ge bam de. We are talking about God's love. Tingwang anui ze hung lei, dege si rasam sa bam de lei. So we know from the first part, for God so loved the world. Tingwang anui ze hung lei. Na anui mina ze renne mene, kaungi kengi, all creation ze Tingwang hung lei, kedane mene, Tingwang pa ne dam kegai, pa ne sei kegai, mâ kaungi, nrui ne de, renam kau na de, nrui, tei hebak, mâ leine de, mâ kau leine, hekaungi kengi, kaungi kengi de la da. Kaungi kengi de da anui kang kua. Everything that has breath. Pengi kengi. Ya, pechui kengi leine, de rap da, pechui kebam leine. God's creation. Chiziemne, Tingwang au. When God says, "For God so loved the world," anui mina ze de hung, Tingwang pe ba ta leine, pechui kengi leine de, Tingwang hung lei. Dege si anui chi gai lei. Nai, anui mi ge si de, Tingwang gu image, Tingwang gu perhi, Tingwang gu image te anui kang kua de. Tingwang gu pelui, pelui kepungme. Tingwang gu pemei kepungme, pelui kepungme. Kechîngme de, hename de, pemiak zet de, pepî sia, peba sia, sua bam lu lai de, Tingwang mei kepungme, Tingwang rehî, Tingwang lui kepungme. Chiziemmena anui Tingwang anui ze kehung zua, anui de hangge, hangge, ze hung lung mai se lei. Pe kenabe, pe kenabe. The second portion, that he gave his only begotten Son. That he gave his only begotten Son. For God so loved the world. Tingwang kideube ze hung lei, hung kesang lei. Because of that, chiziemmena, he gave his only begotten Son. Chine, pe na kepum libe ze puapui lei, kaibui lei, lang, lang gai lei. De chinzu anui ngau lu. God's gift. Anui, whether a person really loves the person. Hung mi hung kesangme be mi mui a ze, nchu hung, nchu hung de bam lu lai de, we don't know whether the person really loves the person, the other person. Nage, when we really love the person, we give. We give gifts. Anui penui ze kela poi la lei. When we get kela, we really know, I am being loved. Achu hung da, dege side anui chi lu la lei. That is the testimony, the evidence. The evidence. Tingwang anui ze hung, dege side. Pe gu evidence ta zai, pe na ze anui hangdeuya kebamme, anui mina ze, zena ze, ri lu kera ziemmena, ngena poi lungwang geside. Habe, ngena habe lungwang geside. Tingwang anui ze hung gesiu, pe evidence. Evidence de dai lei, saki. Yeah. Mi de doubt tew dau lak ta. Ning nlum, nlum ta dau lak ta. Kedane mene Jisu Khrista ngena hangdeuya kangwang de si ziemmena. Very clear. No dispute. God loved us. Not only he said he loved us, but he gave his son. Pe na ze lang gai da, pe na kepum libe ze lang gai da, God really, really loved us. Tingwang anui ze hung kesang de lei. Chide anui Christmas ting aide ga anui chî mai se lei. Nsung ning, ning tau mai se lei. Na Jesus coming is Emmanuel. God with us. God is with us. Jisu Khrista mi chang na duage Jerusalem, Bethlehem gai pechu na gai da, na pa 33 years ge Jisu Khrista hangdeuya de ga lung. Na chinzua peting chang sing gesudau cross sa ze, "It is finished. I have done my part to save you." Chang de lei, luai de lei, de rap da ha, anui kang kua. Chang de lei, finished my part to save you. De chinzua Jisu Khrista chai gai. He rose again. Langchum ne chai. Jisu Khrista pa rangsua kegai nzua, as he predicted. Rangsua, right? Rangtua kegai nzua. On the third day, he rose again. 40 days, ze riak dai, ze riak dai, tingba riak dai. Jisu Khrista hangdeuya de ga ringchu lu, de le hangdeuya de ga bamme. Tinggîm mâ pang hang si tei anui perasam ngau lu, perasam Bible a ze ngau lu la, peu la. Na Jisu Khrista tinggîm mâ hang si dau, "Remember, I'm with you always, till the end of the age." Nui nsung bam lau, I nui ze tingki doi, ga kemak tane, nui ze nzang la ne lei. I will be with you. De chinzua Jisu Khrista pe sam rang gai lei. Jesus is with us. Anui ze kua ze past tense, present tense, a bit difficult. We never say, "Jesus was my Lord." Anui English a ze, "Jesus is my Lord." Why do we use present tense? We never say, "Jesus was my Lord," right? English si sime. Jisu Khrista a rampaube. In English, very clear, "Is my Lord." We never say, "Was my Lord." We say, we use present tense in English because Jesus is alive. And that is the reason why we say, "Jesus is my Lord." Is my Lord, not was my Lord. We don't say, "Jesus will be my Lord." We don't say that. We say present tense, "Jesus is my Lord," because Jesus is with us. Jesus is alive. Jisu Khrista ringbam chiziemne anui Jisu a rampaube, a rapeu, de chinzua rang la lei. Anui Jisu de a rapeu da nda de chinzua rang lam lei. Anui present tense, past tense, anui ka anui Zeme literature peu bam da past tense, present tense nang rang ai. Nang pa rang ai chu. Jesus, we don't say, "Jesus was my Lord." We say, "Jesus is my Lord." We don't say, "Jesus will be my Lord." Past tense, present tense, future tense. Anui ze kua ze dai nu rang lei. Tat tibe zu sa na, Jisu ze a rapeu de lei. Jisu ze a rapeu tew bam lei. Zene a rapeu tew gu lei. A rapeu tew gu lei. Hegum ne, na he. Nka ne ka bam a rapeu lei. Acheube ge, Jisu ze a rapeu lei. A rapeu de lei. A tat tibe he. Thank you. Tuada. Jisu Khrista ringbam. Jesus is alive. Pa chai lu de le ringchu dai da, and he is with us. Pa anui ze ngua bam, anui ze nzang bam. Chiziemne, we say, Jisu de a rapeu lei. Jesus is my Lord. Not that Jesus will be my Lord when I die. I chai de lei zene Jisu a rapeu ne lei de, we never say that. Jesus is with us. Christmas was the beginning of God being with us. Christmas ting ai dega anui Tingwang in Christ, Tingwang ai de anui da nguang, and he continues to be with us. That is a gift. That is a gift. Chide Tingwang gu kela di tube de lei. First, God loved us. Tingwang anui ze hung da. Tingwang anui ze kehung ziegene Jisu Khrista ai dega, hangdai ai dega, ngena nguang, pa chai lu, henai de anui ze perabe ga, peherui ga ze anui ze nzang bam lei. God's gift. God's gift to us. Tingwang, for God so loved the world that he gave his only begotten Son. Tingwang anui ze hung e, kidoibe ze hung e, pa pe na ze lang e lei. Pe na kepumlibe ze lang e bu lei. And the last part is, the gift of eternal life. Tingte kering, tingte kering. Jisu Khrista ne anui mina kemau te Eden gu ria ze anui ze guai lai de, anui mau mei lung la lai de, kesia tew lung la lai de, tingte kering anui ze puapui lei. Through Jesus Christ. Through Jesus Christ. Jisu Khrista ze nlum kelu ga ze. Chine, yes, Jesus died for us. Yo, Jisu anui ziemne chai ge da, anui ze rilu kera ziemne. But there is a condition. There is a condition. Pe condition. Condition de dale anui zi le ka ze. Nang rang ai gi chi tai da. Pe, yeah, okay. Pe condition da zai, whoever believes in Jesus, whoever believe in Jesus will receive eternal life. Chau, chau, Jisu ze nlum lube tingte kering ngau ne lei. Na chau, chau, Jisu ze nlumme be, no chance for eternal life. Chau, chau, Jisu ze nlumme be tingte kering ngau lak lei. Jesus died for everyone. Jisu Khrista mi haimena ziemne chai gai de lei. Nage salvation is only for those who come to Jesus. Keli tingtei kering ngau, Jisu da nguang kelume runne ngau ne lei. For example, I say, "Come, take my Bible." And if someone comes, I give. Kimui kia ze mina kangge kau da hang da zai, because they come, penui le la si ziemne, penui nguang si ziemne I give. A lu kezia ze, I say, "Come, take my Bible." Du lai de, te hang i da zai, he will not receive my Bible. Right? A ka le lo, a da le ta ze i ha da, i pei gu. Na ge kezia ze, siu bam lai de, i invite, "Come and take," te siu penui siu bam lai de, aige lemene, penui te hang i, me de take kiu i da ze, they will not receive my gift. In the same way, Jisu anui ziemne, anui haimena ziemne, chai gai de lei. Tingtei kering mi leine ze poi kera ziemne, Jisu chai gai de lei. Na ge the condition is that we should believe in Jesus. We should believe in Jesus. Anui Jisu ze, anui Rapeu lei, de, anui nlum gai kera. Anui chi nlum lu da zai tingtei kering ngau da da, Jisu ze nlum lu kemak mau, tingtei kering ngau lak lei. Chine, this gift, God loved the world, He sent His Son, and the condition is that if we believe, we will have eternal life. Anui Jisu ze nlum da zai, Jisu chai gai lu lai de, chai gai da naga anui ne, keli kelu ngau tai ne lei. We are responsible. Jesus did His part. We are not coming, so we are not getting. If we come, we will get. Anui Jisu da nguang zai, ring tingtei kering ngau ne de lei. Anui Jisu ze, Jisu da nguang me da zai, tingtei kering ngau lak de lei. It's up to us. God has gifted His greatest gift. Anui Tingwang, anui Herau Tingwang, pe gu gift di tube, the greatest gift He has given to us. Anui ze pe kela di tube ha de lei. It is our part whether to receive the gift or not to receive the gift. Chine nai anui Advent season, anui Christmas, 2025 Christmas ting, Advent season ai dege, na Christmas hi ai dega, we have to come and receive the gift. Anui ne nguang e, Jisu Khrista da nguang e, tingtei kering ngau kera, anui ne receive tew kera de. It is my duty, it is your duty. Duty de dai anui gu. Jisu ze nlum kera, anui ta dua de lei. Jisu ze nlum lu da zai, tingtei kering ngau gu. Jisu ze nlum lu me da zai, Christmas tew bam lu lai de, mi zai a guang gu lei. It sounds bad, but that is the gospel. That is the message. Anui 2025 ai dega, mi kanggau, a ka bam gu, Christmas tew gu, kanggau, kilo ga tew gu, i de Calcutta ze Christmas tew gu, ne ramme, Tamenglong ga de Christmas tew gu. God's gift, God's love. Tingwang anui ze kehung. Tingwang anui ze hung e pe na ze kela anui ze di tube. Poi kegai. Na tingtei kering ngau lu kera anui ze gift poi se de. Let us all come to God, faith, have faith in Christ, and let us receive eternal life in this season, the best season of the year. Anui peting, pehi langbe, peting hi tube, ade ga ze. Anui, Tingwang anui ze kehung chi gu, Tingwang anui ze hung e pe na ze lang kegai ziemne, anui Hera ze tuâ gu, na anui Tingwang ze ’nlumme, Jisu ze ’nlumme, anui tingtei kering, chide. Lutau ge lei. Receive. Receive ze lutau ra mi dai ba. Yeah. Let us receive the salvation, the gift of God in this Christmas. Haimena ze pui, Tingwang ze hingnam gai lau, de, sa gai la. Gai da.